Lamsogo jotono ani YouTube channel jotono no phone kaham. Tini ni video hingke belai no khoroksa nai ko. Nijini live no jotoni bagui no sawi tongo. Nijini live no sabole hamsa gyato. Tongthok chathok ke tongnani live bo je kathang tongsak tongthogui tongnani obono borok rongni imang. Obo haike no o bwrwi bo nijini live no belai no hamjago tei tongthok chathok klai hasa khusi khlai o bwrwi ni mwkhango nugui tongmani sabole saiman aboni ulo tamo wngnani tong o mwnwijak mwkhangni ulo bini live bo tamo jwngjal kotor achainani tong kebo phano sawi manya. Je bwrwi daily phungo no kwtal imang twiwi bwsao thangnai koyek din ni swkango no bini khoroksa swla bini hamjakma swla no a borok bai bini engagement wngwi paidrop sikho tei bo bini o hamjakma swla bai sara jibon tongnani kaijagwi bwsabwtwi omorok joto imang nugui paijak. Phiaba amsuk emang nugui tongmani o bwrwini bwkhao phiaba o bwrwi tei tabuk hingke kifilya duniao. 24 umorni o Priyanka thwimani yagulo bini life simi nosto ongya bini logi bini pura family ni borok tei bini hamjakma swlani bo life nosto ongkha. Bini swla saichung wngwi thangsukha tei bini family ni borok bini buma bufa bo khoroksa bwsano kwmajakha hingke bobo haima tong obo khoroksa buma bufano siwo. Tei a jorao family ni joto borok tei bini boyfriend ni bagwi tei bini dol rok ni bagwi belai no dukho ni byapar wngwi achai phaikha. Priyanka bini fiancé bai water park o berainani bagwi thanglaikhha. A jorao nokni hoite hasakusi khlai no ongkhorjak bo berainani hinui tongthogwi phiaba kebo phano andaja khlai manya je a jora no bini last paithak nairokmung hinui bini buma bufa songni bagwi. Priyanka tei bini boyfriend fiancé ni phainai bochor 2026 no borok no kairinani bagwi kok rwjak. Tei borok swla ba bwrwi o kaijakmano kokno twi belai no excited wnglaijak bufru a din a jora phaino hinui. Tabukni hoite no o sadini ready rok khlai tonglaikha bini nokni borok rok. Ree rok painani shopping tei kunufru kebe venue ni borjaga kaina borjaga kaya omo naitunglai tonglaio arrange khlailaiwi. Tei sadeo je nangmani manui khwnui rok painani bagwi bo joto tiyar khlaijak. Phiaba o joto sadini bagwi doradori khlai tongmani kuni kwcharo no Priyanka ni bagwi hingke tei oino byapar se swijak bini kwpalo. Bo bini fiancé boyfriend bai kisisa somoini bagwi simi se time spend khlainani. Kaisa chikon sa dunia ar jagao borok khoroknwi tei ar jagao tongthok chathok obo simi no bini imang. Tei o imango bo omo haike no thangkha tongwi thangkha. Tei omo wansukmung bai no songwikha borok Delhi ni kaisa water park o. Ar jagao kisa tongthok chathok ke tonglainani tei memories rok khlainani bagwi. A park o kwbangmani borok no tongo. Priyanka tei bini o hamjakma swla ar jagao kwbangma thwngjaknai manwi rok tongo. A jagani hoite borok thwnglaikha tongthoklaikha. Tei camera video rogo bo capture khlaina rwkha o memories rok no. O borok joto thwngbaimani yagulo borok kaisa uansukha je roller coaster o kalainai hinui. O ride belai no duniani tongthok o jagao kakha hingkai nobar sip tei bwkhao bo kirimani habo tei o kirima bai no tobo tongthogo ar jagao. Phiaba sabole saiman o ride borokni bagwi paithak ride wngnai hinui. Borok kama jagao ride ni kuni kwcharo hingke no roller coaster ni je lama tongmani obo baiwi thangkha. Tei lama baiwi thangma bai Priyanka a kuni kwcharo no roller coaster ni hoite tolao klaiwi phaikha. Tei belai no kirima sinjak khlaiwi
serious condition no sago dokuman kha Priyanka no logi no ar jagani joto borok pal khe miliwi te security guard tok tongo obo joto miliwi Gana ni hospital o tlanglai thanglai kha हम रोलर कोस्टर में बैठे जाके 15-20 सेकंड वो जैसे ही चला 15-20 सेकंड में वो गिर गई। उसके बाद फिर उसको वहां से मैं ऊपर ही था, वो चल रहा था, बोला तेज की रोको रोको रोको। मेरे को दिखा भी नहीं था वो गिर गई क्योंकि आंख बंद हो रही थी मेरी। सबने चिल्लाया रोको रोको, गिरा दिया आपने, गिरा दिया उसको। फिर मैं ऊपर ही था, 2-3 लोग उसको, जब तक मैं ऊपर था, जब तक झूला रुक रहा था, उसको 2-3 लोग उठा के आगे की फ्रंट साइड ले गए, शायद एम्बुलेंस बुलाई थी उन्होंने। तो रोको रोको करके मैंने देखा तो वो सामने गिर रखी थी। फिर मैं जल्दी से, उसने झूला नीचे करा, मैं उतरा, मैं भी भाग के आगे। हम सर बैठे जब वहाँ पे, वो मेरे बिल्कुल जस्ट बगल में बैठी थी राइट साइड में, इस साइड और भी थे। लेफ्ट साइड में एक लड़का बैठा हुआ था, उसके बगल में एक और लड़की बैठी हुई थी, एज में थोड़े छोटे थे। वो उनसे बोल भी रहे थे कि ये बेल्ट वगैरह हमको सेफ नहीं लग रही है। उसने बोला नहीं, 18 साल से चल रहा है, कुछ नहीं होगा। ऐसे जिसने हम लोगों को बिठाया, उसने बोला कुछ नहीं होगा 18 साल से। मैंने उसको बोला भी भैया इसकी प्रियंका की बेल्ट ठीक से लगा दो, इसके पैर में वो होता है ना लगाने वाला, वो ठीक से आप बांध दीजिए। उन्होंने बोला हाँ मैं बांध रहा हूँ। उन्होंने बांधा वो। मैंने उसको भी समझाया प्रियंका को, मैंने बोला तो उसको पीछे से, ऊपर से ऐसे नीचे आता है, मैंने बोला उसको पीछे से पकड़ के बैठे, तो पीछे ही रखी जोर, आगे को लटकी मत ज्यादा। लेकिन सर वही लगाया उन्होंने, वो चला। और वो अभी वो बोल रहे हैं पुलिस वाले कि उन्होंने 3 बार चेक करा था, ऐसे तो नहीं खुलता, वो ऐसे अपने आप से ही बोल रहे हो। फिर वो कैसे गिर गई? te ar jaga thangma logi no doctor bo check up khlaika te check up khlai bai declare khlaika je bo osungsa no yakari kalang khainei rest and peace boyfriend ni khilni baskango Priyanka bini Langma no sasukha paithak Priyanka thaimani yagulo bini boyfriend belai kheno kobor sawi kap kha Teibo ajorao klai thangmani yagulo mokol porjonto se nukliya obono emang haise matong siwo srapsani bisingo se tongthok jathok tongmani te srapsani por hingke omohai engnani nangkha bo kisaphono bisas khlaimanliya ajorao oboni bagui ni bo sak no porjonto khisigui naikha phiaba kubuino le sabo phobiman ba obo kubiba kubuino ongkha Tei kubui hini saimani mobile kheno kobor khlai kapkha bini girlfriend ni bagui Tei Nikhil Park Management no kahamke naikoliya hini bo case ro khlaika hingke norok khanawi mankhana Nikhil ni khoktui police rok ajorao sakapo boroni bwskango je cholinani sakang borok 3 bar check khlai paikha already hinui Osole abo khuluk jaktui ongui thangya amahairok kogrok sawi tongkha yang pariman ni bagui hingke pura sangsar no goi khahini abohai ongui thangka Priyanka ni buma hingke tabuk bo bisas khlaimania je bini bwsajak okra thoi paikha hinui tei kapmang bo lengo sijawo ongui tongkha tabuk phano bo kaham khlai kok sawi manya Priyanka ni buma bupha jefru ogot nani Tuyui khanaka afur borok sakno kisaphono control khlaimania ar jagano lengui thangka obo khanama bai ogot nani khobor borokni bagui belai kheno imang hamya hai baksa ni bkhao hingke omo question ajai phaikena ni ani bagui bo omono sengmung je jodi lama se bai nostong gui thango hingke Priyanka simi ba tangai ar jagani klainani nangkha bini ganao bini boyfriend botongula tei uklogo boborok kasijak tongbla oborok khe tangai klaina ni nangliya hingke norok oboni bagui tamo wansuk joto comment khlai sadi